alag alag abuses khan thake. To ini etu alag alag abuses khan laga ini category khan ini ki ki ase apni olop janai dibo paribo? Marital rape ra na, maiki mota la enika la rape khan enika hua khan tu khoi kena thakise koile bi no one will even have the guts to come and then like etu FIR kuribole. Moikhan ketia etu sexual topics la ase to moikhan la Naga society bishi conservative ase kobo koile to moikhan aro etu khan to family pra learn korile to bishi dur kotha ase. To do you think moikhan etu lack of sex education pra bi amounts to more crime? Bahar manu bhabe Nagas just because we wear Western clothes, na, just because we are free to wear Western clothes, they think that, oh, Nagaland is like so free for women, na. But it's different story altogether inside the house.